Okay, we gotta get some soap. Okay. Okay. Mâm đang làm nó mâm. Need a bucket and mop. Something like that. I guess that could do. Yeah. Try. I think they're all the same. They're all very soft. Yeah. Okay. Yeah, like this. Or blue. Thế rồi. How much is that? I need ตัวนี้เท่าไหร่435 600 บาทอันนี้เท่าไหร่อันนี้300 บาทอันนี้ถูกกว่าโอเคเอาตัวไหนอันนี้ได้ yeah and we need sapu soap for clean the floor ใส่ถุง Does it all work? Maybe have to test. Test. Actually, that one would be better. That kind of mop did better. Yeah. Yeah, that one's better. Yeah. จับมือดีกว่า อันนี้เอาไหมอันนี้ไม่เอา but เอาแบบนี้ครับ yes yeah อันนี้ดีกว่า เอาตัวนี้เท่าไหร่นี่ and a bucket pail like this but a big one but ใหญ่กว่านี้นี่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวว่าจะเอาตัวรุ่นนี้แล้วบอกเอาตัวใหญ่กว่านี้เลยเอาไงWe need some soap. Sapu. พื้น floor soap, floor cleaner. This one. Yeah. This one. Yeah, that's a good one. Where's that thing? Where'd he go? Get some clothes too while you're here.
Okay. Small one? Iniดีกว่า Green สีเขียว Okay. on this one yeah okay เอาอะไรอีกไหม no that's all for now ได้เงินนะจ๊ะ it's pretty much what it's like outside of Vientiane YouTube YouTube มันเป็นซ่องของเรา oh naked okay thank you กับใจเด้อ ขอบใจ ขอบใจ ไม่เป็นไร เลย you got the goods ได้เลยพี่เอาไปเนี่ยครับ